Mamu li ti jebem, glupu i ružnu i odvratnu i prodanu. Mamu ti jebem. Bog te jebo. Jebi ga mi kurvetino. A cijenim jebeno Zlatka Pejakovića. Isti kurac. Boli me kurac. I boli nas kurac. Dobru pičku. Jer me boli kurac, pizdati materi. Boli me kurac kompletno za cijeli paket taj. Paket njihovih usluga nabijem na kurac. To moram reći, žabijem mi sve na kurac. Ne nabijem te na kurac. Jebote. Govna. Pizdo materi. Pizdo materi. Mater vam jebem! Pokvarenu! Vi ste govna, vi ste smegma! Vi ste ono sa kad se kurac ne pere! To je to! Sirutka sa kurca! Da se jebavaju za male pare! Svaka ti jebem ti mater čast! Kad se čovjek zajebe, jebi ga što je volja pička! Džaba ti lenta i titule sve kad gluposti sereš i loše se jebeš! I podsjeća na pičku. Ja sam se jebavala sa svakim s kim sam stigla! Jebem ti mater! Nabijem na kurac i tebe i njega i diskografsku kuću! Te zajebe za cijeli život. Pa jebala te Milka sa keksom, glupačo! Serem ti se u Milku sa keksom, drito u sred table! Ko te jebe? Jebi se, glupačo! Jebi ga, komu je kriv? Nek ide sve u pizdu mater. Jebem ti, mamu ti jebem u pičku. Mrš u pizdu mater. Joj, majku im jebem, pa on je normalno. Ajde sviraj! Ode u 3 sve pizdu mater. Šta je to mater? Smanji ga komu jebe mater. Rock establishment, pizdi! Bitno je da nas boli kurac, mamu vam jebem! Kurca, kurca, kurca! Ma boli ne kurac za rock! Ma idi u pizdu, materi!